الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا للإسلام وشرفنا برسوله، عليه أفضل الصلاة والسلام. Веза сийлахь волчу Дала хӀара тӀееана йолу хан вайна массарна а беркате йойла. Дала хӀокху баттахь, тӀебогӀучу баттахь вайна беркат лойла. Дала шен шорта болу къинхетамца мархин батта а вай кхачадойла. Вайна тӀееана йолу хан Раджаб бутт, иза хенаш юкъера Дала езйина хан ю. Дала беркате йина хан ю. Дала кхуллучу хенахь 12 бутт кхоьллина, царна юкъера Дала къастийна хьарам дина долу беттанаш ду, царах цхьаккха болу бутт, иза Раджаб бутт бу. Раджаб бутт Дала къастийна бутт бу, цундела хӀара хан еза хеташ волу стага иза билгало ю, и стаг Делах кхоьруш хилар. ХӀунда аьлча Дала даздиниг деза хетар дац Делах кхоьруш волу стагана бен. Цундела хӀокху бетта чохь дуккха а нах го вайна шайна пайданаш лохуш, эхартахь болчу балхана шайна дуккха а пайда хӀокху бетта чохь оьцуш. МуьлхагӀа пайда оьцур бара те аьлча, хӀокху бетта чохь хӀун дика хир дара те бусулба нахана хӀокху бетта чохь аьлча, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь боху: уггар гӀоле мархин бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа шен чохь марха кхаба уггар гӀоле болу бутт, иза Мухьаррам бутт бу шуна боху, цул тӀаьхьа Раджаб бутт бу шуна боху. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ларбина бутт бу хӀара. Ларбар корта дерг хӀун ду, уггар хьалхара стаго ша шена деш долу зулам дитар ду и. Ша шена деш долу зулам дитар бохург хӀун ду, иза хьарам долу хӀума хӀокху бетта чохь дитар, нахана деш долу зулам дитар. Къаьсттина вай махкошка кхайкхам бан луур дара суна, хӀокху бетта чохь дика Ӏамал ян лууш волчо уггар корта дан дезарг хӀун ду хьуна аьлча, цо нахана деш долу зулам дита деза цо. Нахана зулам деш ма вац со, нехан хӀуманна тӀекхевдаш ма вац со бохуш верг, тӀаккха цо ойла ян еза нахана ша деш долу гӀийбатана, нахана ша тӀекхуллуш йолу бухӀданна, нах бекъарах лаьцна, цунна ойла ян еза. Цундела уггар корта дика йолу Ӏамал хӀокху бетта чохь стаго йийриг иза зулам дитар ду. Веза сийлахь волчу Дала зуламах лардойла вай. Вай дегӀмашна зулам динчарех хиларах лардойла вай. Нахана зулам динчарех хиларах лардойла вай. ШолгӀа дика хӀокху мархин бетта чохь стаго йийриг, иза дон сагӀина хӀума ялар ду. СагӀина хӀума ялар тӀехь къаьсттина вай нах, вай махкахой, уьш а дон хьалхе дуьйна дӀа вай дайша ма-Ӏамбаре дон, пӀераскан буьйсанна хуьлийла, кхечу денашкахь хуьлийла, и сагӀа далар тӀехь чӀогӀа а бу. Цул совнах Къуръан дешар хуьлийла, и марха кхабар хуьлийла, иштта Дала беза баийтина бутт бу-кх и. Къаьсттина суна дехар дан луург хӀун дара, зуламаш Ӏадита деза. Зуламаш Ӏадита деза, вовшийн мерза хила беза, вовшийн дика хила беза. Веза сийлахь волчу Дала хӀокху бетта чохь вовшийн къинтӀера девллачарех дойла вай. Веза сийлахь волчу Дала хӀокху бетта чохь вовшийн гечдинчарех дойла вай. Веза сийлахь волчу Дала вовшийн вай дика хилар бахьана долуш эхартахь йолу меттиг Дала вай массеран а тайойла-кх. Къаьсттина дехар до-кх ас вай махкахошка. ХӀара бутт Дала шен чохь цӀий Ӏанадар хьарам бина хилча, вовшийн дика хила дезара вай. Баккъалла вовшийн къинтӀера довлахьара шу, вовшийн мерза а хилахьара шу, вовшийн дика а хилахьара шу. Нах боькъуш долу хӀуманаш дуьтухьара, гӀийбаташ дитахьара, бухӀданаш дитахьара, вай вовшийн оьгӀуш долу хӀуманаш, вай кхане декъаза йоккхур долу хӀуманаш дитахьара аьлла дехар ду-кх вай массаьрга а деш. Веза сийлахь волчу Дала вовшийн дезар лойла вайна, вовшийн дашар лойла вайна, вовшийн дезар бахьана долуш эхартахь Дала Фирдовс ялсамане лойла кхуьнан массарна.